Hah, tu kau bini sama macam lah itu. Dek itu amak mencari ibu deh. Ang dongan lah din dulu lu sudah ada mengecek leang lang potong-potong pula. Hah, tu bah. Nah, jadi tujuan dan tu kasiko nyo mangecek je buang, nyo manyuruh manjodohan nang je nyo. Balo. Tahun bara kini nama gua 2025. Nggak ada zaman orang menjodoh-jodohan kini lah. Ang dongan selah kecek dan inyo keluarga terpandang dah ang tu ha. Apanya berlimpah-limpah piti nyo dah. Tapi dia tak suku je nyo doh. Jadi kami lah berkawan dari ketek nama tu ah. Ndak perlu ang suku je nyo untuk nikah doh. Lah nikah ang je nyo bisu kan berpiti luang tu. Dia ni nak sama je mak doh nak piti. Saya isi utak dan doh. Dan kok nyo nikah je orang yang ni suku. Yo bona palawan nang yo jal yo asang tahu den semua lah dua nak den jal. Yo dua nama tu ha. Tapi celiak lagi ni. Le ada nama ubehan nama. Den yo nak kan nikah di pasal-pasal tu nama. Ditunjuan de orang jalanan elok ndak omong mandonga. Coliak dah keluarganya tu ha. Keluarga kayu. Kayu keluarganya. Kok kabar si Koreh juga kabar oleh je keluarga Siro itu. Ama salah menikahi Siti itulah. Ndak baju tu dah ja. Rancak juwo ide yang menurut ang lain ni si Siti tu je den tu ja.